Sile, tuihni ah Pathian thu thawn thazaang lak tlang ding ih ka timlammi hi ziang si ti sile, what are our responsibilities ti si. Zumtu mi piangthar Pathian fale te pawl in kan ṭuanvo, kan mawhphurh hi ziang ha si timi thu hnih tein kan zoh tlang ding ih, Baibal hi hitin ka rak siar nawn lo ding ih, kan sim phah ah ka rak siar cingcing ding. Curuangah kan zaten kan thinlung, kan khuaruahnak khal kha Thuthang ṭha lamah kan pek awk tlang ding khal ka lo sawm duh ih, tuihni ah hin, what are the responsibilities? Ziang si zumtu mi piangthar pawl ih kan ṭuanvo, kan tuah tengteng dingmi hi ziang ha si ti hi kan ruat tlang ding ih, hitawkah kan feng theinak ding hrangah thil phun hnih zumtu pawl in kan tuah dingmi a um ih, cuih phun khatnak cu ziang si ti sile, intercession ti si. Cucu palai maw? Palai dinpitu, Pathian le minung karlak ih dinpitu palai kha si. A pahnihnak ah cun ziang si ti sile, sacrifice. Thawi awknak, culole hlan awknak hi zumtu pawl in kan tuah dingmi a si. Hi phun hnih te hi tuihsun caan ah hin kan zoh tlang ding. Jesuh Khrih ah rundammi kan si, Jesuh Khrih ah kumkhua nunnak a nei zotu kan si. Ziangtik hmanah a hlo thei lomi kumkhua nunnak a neitu kan si. Pathian ih laksawng a si ruangah kan ṭuannak khal ih kan ngah theimi a si lo ih, amah Pathian duhnak vekin mi hmuahhmuah hnenih a langtermi, in pekmi kumkhua nunnak a si. Cuih kumkhua nunnak, rundamnak a rak theitu, a rak cohlangtu, a rak zumtu pawl kan zatein Pathian fate kan si zo ruangah a fa kan si ti lawng si loin, Jesuh Khrih cu kan puithiam sang bik a si. Cuih puithiam sang bik Jesuh Khrih fate, Jesuh Khrih ah kan um ih ruangah kan zatein, zumtu mi piangthar kan zatein puithiam miphun, priesthood kan si timi hi kan zatein kan theih tlang dingah ka duh. Pathian fate kan sinak tuihni ah ka sim tam tum lo ih, tuihni ah ka sim duhmi bik cu ziang si ti sile, puithiam miphun kan si ruangah ziangmi ṭuanvo kan nei, ziangmi kan tuah suak thlang ding timi kha tuihsun caan ih ka focus duhmi le ka sim tumtahmi a si. Jesuh Khrih hi kan puithiam sang bik a si timi hi Hebru bung 2 cang 9nak ah siseh, bung 4 cang 14 ihsin bung 10 cang 22nak tiang pawl khi kan zoh sile fiang tein kan hmu. Cun bung 7 cang 25nak khal kan vun siar bet khal sile kan hmu ding ih, cun Rom bung 8 cang 34nak ah siseh, kuatkhat John bung 2 cang 1nak ah kan zoh khal sile fiang tein Jesuh Khrih cu kan puithiam sang bik a sinak kha fiang zetin kan hmu thei ding si. Kha ka sim zo vekin puithiam in puithiam sang bik sungah kan um ih puithiam sang bik ih ta kan si ruangah a ta a simi pawl cu mi ziang vek kan si ti sile puithiam ih miphun, puithiam pawl kan si timi hi tuihsun caan ah sim ka duh. Puithiam ih hnaṭuan cu ziang si, tawi teten ka run sim ta duh ih, offering sacrifice. Sual hrangih raithawi awknak maw, thawi awknak hlantu a si. Cuih sual hrangih raithawinak timi ah mipi hrang khalah rai a thawi, amai hrang, amai sual hrang khalah rai a thawitu kha puithiam ih hnaṭuan pawl kan si. Cuih tlun sanctuary care ti si. Pumkhawm awknak ah, biakkhawm awknak ziangtinkim ah ṭuanvo a latu maw, ziangkim tawlreltu, ṭuanvo latu a si. Cun instruction and guidance a ti. Zirhtu, kaihruaitu khal a si. Cucu ziangmi a kaihruai ding ti sile, Pathian ih daan, Pathian ih thupek, Pathian thu in kha a kaihruai ding. Cucu priest pawl ih hnaṭuannak cu a si. Cun intercession ti ti si, palai hnaṭuan si. Cucu Pathian le minung karlak ih hnaṭuannak palai hnaṭuan kha a si. Cun specific temple duty a ti. Biakkhawm awknak ih thil ziangkim, ṭuanvo tete ah khan maw, ṭuansuaktu khal a si. Cun blessing the people, mipi pawl thluasuah malsawm petu khal a si. Hi thluasuah malsawm petu timi ah hin ziang si ti sile, thluasuah ka lo pe ti kha si loin, Bawipa, an zaten thluasuah pe aw ti kha Pathian address in maw, puithiam in kha mipi pawl hnenah khan, Pathian hnenah, mipi pawl hrangah Pathian hnenah khan thluasuah a dilsak. Cumi kha hitawk ih a sim duhmi si. Cun leadership and governance ti kha si. Cumi cu kaihhruai awknak siseh, leadership khalah siseh, cun uk awknak khalah siseh, puithiam hin ṭuanvo tumpi an nei si. Cucu Jesuh Khrih in a rak tuahsuakmi a si. Cuvek thotho in kohhran ah Pathian in hruaitu in ret. Cuih hruaitu pawl a hleice in zo focus ti sile pastor a si. Pastor ih a ṭuanvo le a tuah dingmi pawl kha a si. Cun hitawk ah hin zumtu kan zate khal in puithiam miphun kan si. Cuih puithiam miphun kan sinak cu ziangmi ah kan langter ding? Kan nupi, kan fate, kan kiang le kan kap, kan sung, kan khat, unau maw? Cumi pawl parah khan mi hmuahhmuah zumtu pawl hnenah khal seh, zumlotu hnen khalah siseh, puithiam miphun kan sinak kha kan langsuakter dingmi kha a si. Cuih ṭuanvo pahnih cu tuihsun caan ih run sim ka duhmi a si. Jesuh Khrih kan puithiam sang bik a si. Cusile ziangtikin saw nang le kei, zumtu mi piangthar nang le kei hi ziangtikin puithiam miphun ah kan cang? Ziangtikin ha puithiam miphun ih kan vung can theinak kha? Jesuh Khrih cu a thi ih an phum ih a thosal. Maw? A thosal, a thawhsal hnu ni 40 sung rori leilung tlunah a tlangleng ih, cumi hnuah vanah a kai ih ni 10 hnuah khan Thlarau Thianghlim kha Pentecost ni ah khan a rung ṭum si. Curuangah puithiam miphun hi ziangtikin a thok ti sile, Pentecost ni ihsin khan puithiam miphun timi hi a rung thok si. Kohhran thoknak khal Pentecost ni a si ih, puithiam miphun kan si theinak a thoknak khal kha Pentecost ni in a si. Asinain tuah cun nang le kei kha ziangtikin ha Pathian ih puithiam miphun ah kan can ti sile, Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha kan thei, kan rak zum ih kan rak cohlan le vete in, aw, tuah cun kan lei nunnak hi a cem khal sile, van ka kai tengteng ding, kei cu Pathian fate ka si, kumkhua in amah thawn kan um tlang ding, thlarau lam malsawmnak hmuahhmuah Jesuh Khrih ah pek ka si ti lungawinak, hnangamnak a nei ih, Jesuh Khrih a cotu kan zaten kan co ni, kan co tikcu caan le vete khan puithiam miphun ah khan kan cang si. Maw? Curuangah a menmen kan si lo. Ziangtin so cuih rundamnak cu kan co thei? Pathian ṭongkam hmangin si. Pathian ṭongkam hmangin cuih rundamnak cu kan co thei. Pathian thu cu kan zate hnenah khan pek thlen a si. Pathian ṭongkam tuihni ah kan siar thei thluh, kan hmu thei thluh, kan zir thei thluh, kan thei thei thluh. Asinain Pathian ṭongkam a rak thei nain a rak thlun duh lo maw? Pathian ṭongkam a rak thei nain a nunnak ah zianghman ṭhathnemnak a rak nei lo a si ahcun, cuih Pathian ṭongkam thil ti thei zetmi cu a hrangah umze nei lo vek si. Lamzin ih a tlami vate ih a sarmi vek, thlaici vek kha si. Kan nunnak ah umzia nei lo. A sim duhmi cu ziang si, thuthang ṭha cu kan thei rero ko nain, kan hnenah thlen a si ko nain, asinain zianghman ih siar lo. Rak zum duh lo, rak cohlang duh lo, rak theih duh lo, rak lungawipi duh lo, zianghman ih rak siar lo, rak hnawltu pawl vek khan si. Cumi pawl cu rundamnak a co lotu pawl khan si. Aw. Rundamnak thuthang ṭha kan hnenah thlen a si, asinain Cuih rundamnak Thuthang Ṭha zianghman ih kan siar lo a si ahcun rundamnak a si cuang lo. Curuangah Pathian ṭongkam, Pathian thu. Cun ziang si, a rak cohlang, lungsiadep khalah siseh, hlinglak khalah siseh, cuvek kha an si. Piangthar lo lawnglawng an si. Pathian thu ziang ih siar lotu pawl kha an si. Asinain Pathian thu a rak cohlangtu, lei ṭha ih a tlami pawl cu ziangvek so an si? An nunnak ah rah tampi a rah a si. An nunnak ah lungawinak, hnangamnak, Pathian thu halnak an nei. Pathian thu zir duhnak tla an nei. Pathian thu tla an hawl, Pathian kha an ngaihsak ringring. Curuangah thla kan cam khal sile, a let 30, a let 60, a let 100 kan timi kha sum le pai a si lo. Pathian thu kha si. Tuihni ah Pathian Thuthang Ṭha kan sim, kan phuang rero ih, cuih Pathian Thuthang Ṭha na knowledge men, na theihnak men ih na rak ngai men a si le na hrangah rah suahmi pakhat hman a nei cuang lo ding. Asinain hi Thuthang Ṭha na rak thei ih na rak zum a si ahcun lungawinak na nei ding, hnangamnak na nei ding, cahnak na nei ding kha kha a let 30, a let 60, a let 100. Cucu thlarau lam thluasuah, Pathian thu hmang ihsi kan comi thluasuah taktak cu si. Cucu leilung tlunmi pawl in an neih thei lomi. Curuangah nang le kei in Jesuh Khrih Thuthang Ṭha, Pathian ṭongkam tuihni ah kan rak co, kan rak thei, kan rak ngai, asinain nangmah na thinlung taktak in na rak cohlang maw? Na thinlung sungah na nunnak rori ah khan cuih Pathian ṭongkam kha a thupi bik maw? Hmun a nei maw? A nei a si ahcun, na rak zum a si ahcun, a let 60, let 30, 60, 100 in a ṭhang ding si. Thluasuahnak kan co ding si. Cucu hitawk Baibal sung ih, hitawk ah ziang ka sim duh. Jesuh Khrih rundamnak Thuthang Ṭha cotu neitu kan si zo. Maw? Cotu neitu kan si zo. Kan dinhmun hi a menmen si lo. Pathian fate ka si ti men a si lo. Puithiam miphun kan si zo si. Maw? Puithiam miphun kan si zo. Curuangah kan ṭuanvo hi a menmen a si lo. Kan ṭuanvo neihmi hi menmen si lo. Kha Piter kuat khatnak bung 2 cang 9nak ahcun in simmi cu, kannih cu royal priesthood nan si, in ti. Maw? Puithiam miphun nan si, tiah khan in sim si. Cusile puithiam miphun pawl, nang le kei zumtu mi piangthar pawl in ziangso kan ṭuanvo, ziangso kan tuah ding, kan mawhphurh cu kan tuah dingmi hi ziang a si? Kha, pakhatnak ah palai kan si. Maw? Intercessor kan si. Cuih palai kan sinak cu hitawkah Timote kuat khatnak bung 2 cang 5nak ah kan rak zoh ding ih, Timote kuat hnihnak, Timote kuat khat bung 2 cang 5nak ah kan zoh asile, palai pakhat lawng a um ti kha kan hmu ding. Maw, bung 2 cang 5nak ahcun Pathian le minung karlak ah palai remnak, palai pakhat lawng a um, cucu Jesuh Khrih a si ti kha kan hmu ding. Asinain a tlunah Timote kuat khatnak bung 2 cang 1nak kan vun siar asile, hitihin kan hmu thei, ka rak siar ding kha. Timote kuat khat bung 2 cang 1nak ah ka rak siar ding. Curuangah a hmaisa bik ah dilnak siseh, thlacamnak siseh, midang hrang thlacamnak siseh, lungawi thusimnak siseh, mi hmuahhmuah hrangah tuah uh, tiah ka lo forh a si, a ti kha. Kha ziang a ti, hitawkah khan kan hmuhmi cu dilnak siseh, a ti. Aw, cuih tlun thlacamnak siseh, midang hrang thlacamnak siseh, lungawi thusimnak siseh, mi hmuahhmuah hrangah tuah uh, ti kha hitawkah kan hmu thei si. Kha curuangah palai kan si zo. Aw, palai kan si zo, mi hrangah palai kan si zo. Midang hrangah puithiam miphun ah a dingtu ding kan si zo. Zumtu mi piangthar pawl cu puithiam miphun kan si ih, kan ṭuanvo cu puithiam hnaṭuan, midang hrangih palai hnaṭuan ding kan si. Kha, zumlotu mi piangthar pawl hi Pathian in an thlacamnak hi a sang lo ti kan ti si ahcun, cusile a san thlacam, Pathian in an thlacamnak a sanmi pawl cu zo sawn si? Kanmah pawl kan si. Mi piangthar pawl kan si. Cusi ahcun Pathian in zumlotu pawl thlacam kha a sang lo a si ahcun, zumlotu pawl hrangih thla a camsaktu ding cu nangmah le keimah kan si. Tuini ah ṭha tein kan ruat kei uh. Zumlotu pawl hrangah voi ziat thla kan cam? Ziangti vekin Pathian hmaika thla kan cam? Kha, himi kan thei kei uh. Pathian le zumlotu pawl karlak ah khan nangmah le keimah ih puithiam kan si, kan hnaṭuan cu palai hnaṭuan si. Thla camsaktu ding kan si. Curuangah hin zumlotu pawl, mi piangthar lo pawl hrangih thlacamsaktu ding kan si timi fiangte kan thei a ṭul. Maw? Kan thei kei uh. Kan nupi, kan pasal, kan unau an piangthar lo sile, cumi pawl hrangih thla camsaktu ding si. Ziangtin kan beidon pang asile, palai rinum lo. Maw? Rinsan tlak lo palai ah kan cang ding sisi. Kan dinhmun hi kan thei kei. Aw, kei hi puithiam miphun ka si. Curuangah zumlotu pawl hrangah kei hi thla ka cam ṭul si ti. Burden, phurrit, maw, kan nei si. Kan ṭuanvo cu cumi si. Zumlotu pawl hrang lawng a si lo, ziang a ti tawk hmunah kan unau, Jesuh Khrih ah kan unau a simi Khristian pawl hrang khalah thla kan camsak ding a si. Jesuh Khrih in Pa le kanmah dinhmun karlak ah palai hnaṭuan in thla in camsak rerotu khalah, cuvek thotho in Pathian le kanmah karlak ah thla in camsak lehtu cu Thlarau Thianghlim a si, Rom bung 8-nak sungah. Cuvekin Pathian le kan zumtupi karlak ih thla a camsaktu ding cu nangmah le keimah kan si. Aw, nangmah le keimah kan si. Cucu kan ṭuanvo hi kan theih ṭul. Tuini ah zumtu pawl pakhat le pakhat tla hi to rero ding kan si lo. Hua rero ding tla kan si lo. Ziangruang kan to aw ṭheu, ziangruang kan hua aw ṭheu ti si a ngaingai cun kan ṭuanvo kan theih lo ruangah a si. Maw? Voi tampi ah kan ṭuanvo kan tuah dingmi kan theih lo ruangah hin voi tampi ah hin kan buainak san si. Midang hrangih thla na cam lai ah khan, midang hrangih thla kan cam lai ah khan kan thinlung ah zianghman um lopi, duhdawtnak thawn si thla kan camsak. Duhsaknak taktak thawn si thla kan camsak. Curuangah hin zumtu le mi piangthar pakhat le pakhat tla hi hua rero ding, to rero ding, rel aw rero ding kan si lo. Pathian le anmai karlak ah kei hi palai ka si sawn ti kha kan theih ding thupi zet. Pathian hmaika ih dingtu ka si ti hi kan theih ding ah hin thupi zet. Curuangah hitawkah hin kan dinhmun kan theih asile kan thupit zia kha kan vun fiang aw sinsin ding ih, cutikah kan ṭuanvo kha ṭha tein felfai tein kan ṭuan suak thei ding. Tuini ah u le nau kan zaten himi te hi kan zaten thazaang lo si. Kannih cu Jesuh Khrih ruangah puithiam miphun kan si. Puithiam miphun nang le kei in kan ṭuanvo cu a pakhatnak ah ziang ha kan ti kha, palai hna kan ṭuan ding. Palai ka si ti hi kan zaten thei uh si. Palai rinum lo hi a poi thei zet. Palai timi thlai a thupi zet. Nupi pasal kan vun neih awk ding khalah palai kan thlah ṭheu si. Palai kan thlah ih palai rinum lo, palai mumal lo in si cun anmai hrangah boruak an rak hai thei. Si lo zongah feh thei. Asinain palai rinum pawl cu, maw? Palai rinum pawl cun kan duhnak kha, kan ṭulmi kha ṭha tein a tuah suak si. Hlen suak dingin a zuam si. Palai hna timi hi a menmen a si lo. Caan tla tampi pek a ṭul, pek awknak nasa zet tla neih a ṭul. Curuangah palai hnaṭuan timi hi a menmen a si lo. Tuihni ah kha kan theih dingmi cu ziang si ti si. Kei hi ka innsungsang hrangah siseh, ka zumtupi hrang khalah siseh, cun zumlotu pawl hrang khalah siseh, mi hmuahhmuah hrangah in kei hi palai ka si. Palai ka si timi hi kan zaten thei. Mai hna thei lo, mai ṭuan dingmi thei lo ih, mai ṭuan lo dingmi mi ṭuan rero kan si a si ahcun palai santlai lo kan si ding. Kha a pahnihnak ah ka sim duhmi cu ziang si ti si le, kannih cu puithiam miphun kan si ih, kan hnaṭuan dingmi, kan tuah dingmi cu ziang si ti si le, thawinak pek ding si. Sacrifice. Maw? Thawi awknak pek ding hi kan ṭuanvo si. Kha, puithiam pawl cun ziangmi hrangah thawinak an pe? Sual hrangah raithawinak an pe. Mipi pawl an sual ngaidam a si theinak dingah puithiam pawl in rai an thawi ṭheu. Cuvek thotho in anmai hrang khalah rai an thawi. Maw? Sin offering an tuah ṭheu si. Curuangah hi raithawinak timi hi a thupi ngaingai, a thupi ngaingai. Hlanlai zumtu pawl cun puithiam Pathian in appoint mi, Pathian in a hrilmi pawl lawngin puithiam hna an ṭuan thei. Asinain thukham thar ahcun Pathian in a hrilmi pawl a vun ti tikah khan, puithiam pakhat lawng um seh, pahnih lawng um seh, cumi, cumi kha puithiam siseh a ti lo. Jesuh Khrih ah a ummi pawl hmuahhmuah, Jesuh Khrih ah Pathian in puithiam ding ih a hrilmi kan zaten puithiam kan si thluh a si. Cusile kan tuah dingmi cu ziang so? Raithawi si. Cusile ziang rai so kan thawi ding? Tuu kan vulh ciamco ding ih, cuih tuu kha kum khat ah voikhat kan that ding ih, biakṭheng ah rai kan thawi ding maw? Cumi a sim duhmi si maw, kannih thukham thar zumtu pawl in kan raithawi dan ding hi a si lo si. Maw? Kha kan rak siar ding. Rom bung 12 cang 1nak ah kan rak siar si le fiang tein kan hmu. Zumtu pawl in ziang rai so kan thawi ding timi kha a vun sim. Kha ka rak siar ding. Curuangah ka u le ka nau tla, Pathian zahngaihnak ruangah nan taksa ruangpum cu Pathian hnenah a nung ih raithawimi vekin thianghlim le Pathian lunghmui tlak ih hlan dingah ka lo ngen. Cumi cu nan ti ding awm hrimhrim a si. Cule a ṭhami, pomtlak le a famkimmi Pathian duhnak nan theih feng theinak dingah tulai sanmi pawl ih nundan vekin nung loin nan thinlung tharternak in thleng aw sawn uh, a ti. Zumtu pawl in ziang so rai kan thawi ding? Rannung a si lo, thil le ri a si lo, thil dang zianghman si lo. Kan taksa kha Pathian hnenah kan thawi ding si. Kan taksa kha Pathian hnenah kan hlan ding si. Unau, tuihsun caan ah vun ruat hman. Kan nuntu ziaza dan hi Pathian ih mithmuh ah hin zohmawi kan si maw? Pathian in ka cangvaih dan hi in cohlang kei maw? Pathian in thla ka cam dan te hi in cohlang kei maw? Ka tuahsernak zate hi, ka taksa ih ka cangvaihnak zate, ka tuahṭuanmi zate hi Pathian ih cohlan tlak a si kei maw? Pathian ka biaknak ah siseh, ka nitin nunnak, ka tlanlen dan ah siseh, ka ṭong dan, ka cetcang dan zate ah hin Pathian ih cohlan tlak a si kei maw? Cucu si, taksa ti cu zianghman cang thei lo ih taksa ih ti hlan awk tual ti kha a sim duhmi si lo. Kan hngawng aa ti si lo maw? Thah awk kha si lo, a sim duhmi. Ziangha hi ka taksa ih cangvaihnak pawl hmuahhmuah, ka ṭuanmi pawl hmuahhmuah zate Bawipa ih hmaika ah cohlan tlak a si kei maw? A rim a thaw zetmi thawi awknak a si kei maw? Kan taksa ih va thupi lawmmam ve. Kha tuihni ah ziang ruangah so hi kan taksa ih Pathian a thupit tuk lawmmam? Ziang ruangah si ding? Amai ta si. In lei zomi si. A hmanrua ding ih Pathian in a neih zomi amai ta si. Curuangah hin hi kan taksa ih Pathian in in dil a si. Pathian cu kan mit in kan hmu thei lo. Pathian hi amah tein hitin hna a ṭuan thei lo. Hmun phiat aw sehla Pathian in hmun a phiat thei lo. Asinain amai ta a simi zumtu nangmah le keimah hmangin Pathian in hitawk kan biakinn maw, kan pumkhawm awknak hi a thianfai ṭheu si. Kan taksa ih ziangte tlukin a thupi. Amai instrument, amai hmanrua khan Pathian in kan taksa ih hmang si. Curuangah cuih kan tuah ṭuanmi pawl hmuahhmuah Pathian hrangah kan pek aw kan timi zate hi Pathian hrangah ziangvek a si ding? A rim a thaw zetmi maw a si ding? Maw a rim a setsetmi fihnungza thawi awknak a si pei? Kan ruat tlang kei uh. A living sacrifice. A nungmi Pathian cohlan tlak raithawinak hi kan taksa si ding hi thupi ngaingai. Nangmah le keimah Pathian in hman duh tla hi mi vannei ngaingai, mi thluasuak ngaingai kan si. A hman theimi tampi an um lakah ziang ruangah nang le kei in hmang? Maw? Pathian in hman duh kan si tla hi kan vanṭha ngaingai. Pathian thluasuah ropi zet si. Pathian in in hman duh nawn lo a si ahcun Pathian hna ka ṭuan duh ti rero khal sehla a ngah nawn lo. Ka khawm aw duh ka ti khal sehla a ngah nawn cuang lo. Ka pe duh ka ti khal sehla a ngah nawn cuang lo. Curuangah hin a thupi tuk. Kan taksa a thupit zia hi thei awk ding si. Kha, cun ziang si kan thawi ding zumtu puithiam nangmah le keimah hin ziang so kan tuah dingmi, kan ṭuan dingmi Hebru sungah kan vun zoh ding. Hebru bung 13 cang 15nak ah kan vun zoh ding ih, Hebru bung 13 cang 15 ka rak siar ding. Curuangah Khrih zarah Pathian hnenah thangṭhatnak thawinak cu cat bang loin hlan uhsi. Cuih thawinak cu a hmin thangṭhatnak kan hmur rah hi a si, a ti. Kha ziang a ti? Khrih zarah cun a ti, Pathian hnenah khan, ziang a ti, thangṭhat thawinak kha hlan aw phahphah uh, nan man caan caan ah, nan duh caan caan ah, nan lung a thawh caan caan ah hlan uh a ti lo. Ziang a ti? Cat bang loin hlan ring uh a ti si. Curuangah hin the sacrifice of praise, thangṭhatnak hi Pathian hnenih kan hlan dingmi si. Minung thangṭhat rero kha a ṭul lo. Minung ah in thangṭhat ding tlak zohman kan um lo. A himi cu a tlak ko ve, himi cu thangṭhat ding a phu ko ve, kan timi khal hi a phenah thangṭhat tlak lo taktak. Maw, fihnung in nundan ziaza a neitu minung tampi kan um thotho. Curuangah minung ah hin thangṭhat tlak hi zohman kan um lo. Cat bang lo rori kan thangṭhat dingmi, kan sunlawih dingmi, kan upat dingmi cu kan Pathian lawng si. Hallelujah. Unau, Pathian kan thangṭhat lai caan tein thangṭhat uhsi. Hla tla ih sak vakvak uhsi. Kan hmurka ih suakmi hi thangṭhatnak hmurka siseh. Unau, curuangah hin Pathian in in dilmi, Pathian in tuahtir in duhmi cu amah Pathian thangṭhat ringring, cat bang lo ih thangṭhat ringring a si. Paih caan le khawm, lungtluan caan le khawm, tluan lo le veten khawm paih lo. Aw. Cuvek dingah hin Pathian in ṭuanvo in pe lo. Kan tuah dingmi ziang so, u le nau, tuihsun caan ah? Kha a pathumnak ah cun ziangmi so tuahter in duhmi Pathian in, ziangmi ṭuanvo so tuahter in duh ti si le, Hebru bung 13 cang 16nak ah kan zoh si le kan hmu thei ding. Cuvek thawinak parah Pathian a lung a hmui ruangah thil ṭha tuah a ti. Thil ṭha tuahnak in maw Pathian hnenah thawinak kan pek ding si. Thil ṭha kan tuah rero kan timi hi Pathian ah si kan tuah, minung ah si dah lo. Minung ah thil ṭha kan tuah kan ti si le, kan thil ṭha tuahnak kha minung ah a ṭhum aw si le, ni nikhat ni ni ah cun na riah si leh ding. Ni nikhat ni ni ah cun na duh bikmi, na tuahsakmi khal kha na huat bikmi ah cang leh sal ding. Ziang ruangah? Minung ah thil ṭha kan tuah ruangah a si. Thil ṭha kan tuahmi pawl hmuahhmuah hi khuitawk ah so kan tuah ding? Bawipa a si. Bawipa ih ruangah, Pathian ruangah thil ṭha himi ka tuah a si tiin kan ti a si le, zoi hnenah so lungawi thu kan sim ding? Minung hnenah si loin zo hnenah? Pathian hnenah a si. Ruangah Pathian in sunlawinak khami a co cu. Hi, curuangah hin thil ṭha kan tuah kan timi hi ziangkim kan tuah kan ṭuannak hi Bawipa a si ring seh. Bawipa thil ka tuah a si, Bawipa ka ṭuan a si, Bawipa himi ka tuah a si ti kan ti a si ahcun thil sual kan tuah mal zet ding. Kan tuah thei lo cu si lo nain kan tuah mal zet ding. Kutzung siar a si ding. Asinain tu cu Bawipa thil ṭha kan tuah lo ih minung ah thil ṭha kan tuah ruangah siar cawk loin maw thil sual kan tuah ṭheu si. Aw, kan tuahnak hi khuitawk ah so? Bawipa a si ahcun thil ziangkim hi a ṭha a si. Curuangah hin thil ṭha kan tuahnak ding hi Bawipa a si. Pathian in ngenmi ṭuanvo nan tuah ding a si ti kan liangpar in ṭhummi cu thil ṭha tuah a si. A hleice in nan zumtupi hnenah tuah uh ti si. Aw. Mi hmuahhmuah hnenah thil ṭha tuah uh, a hleice in nan zumtupi hnenah. Curuangah hin hi thil ṭha tuahnak hi kan daithlan ding a si hrimhrim lo, kan ṭuan ding a si. Cun a palinak ah cun ziangmi thawinak kan hlan ding, ziangmi thawinak kan tuah ding ti si le, cang 16nak thotho ah khan kan vun hmu ih, hlawmawknak, hlawmawknak cu hngilh hlah uh a ti. Thil ṭha tuah le hlawmawknak cu hngilh hlah uh. Ziangha hlawmawknak timi cu giving si. Oh, giving. A pathumnak ah cun good work si. A pahnihnak ah cun, a palinak ah cun giving si. Curuangah hlawmawknak, peknak timi hi Pathian in kan tuah ding hrimhrim ih in phutmi si. Unau, tuihsun caan ah hin vun sim bet ta ka duh. Ṭhenhra ṭhenkhat pek awknak khal hi Pathian ih in dilmi a si. Giving a si. Thawhlawm khal kha giving thotho si. Keimah in pe, kawhhran kan pe ti thinlung put kan nei si le kan pe thei dah lo ding. Cumi khalah Pathian a lungawi lo. Kan thei ringring kei, kan zaten. Ṭhenhra ṭhenkhat kan pek ah siseh, thawhlawm kan pek ah siseh, faitham kan khon ah siseh, lawmbawm khalah siseh, ziangtinkim peknak in hna kan ṭuannak zate hi kawhhran ah a si dah lo. Maw? Bawipa a si. Bawipa a si. Bawipa kan pe kan ti a si ahcun kan thinlung khal a thiang thluh a si. Kan thinlung khal a nuam a si. Cusile khuitawk ah so kan run ken ding? Biakinn ah si kan run ken ding. Kha kan fiang thei maw? Kan peknak hmun cu khuitawk ah? Pathian ah. Kan kennak ding cu biakinn ah si. Hi kan fiang kei uh. Hrekkhat cu ṭhenhra ṭhenkhat tla khualam ah an ti, an ṭhek darh ciamco. Pathian duhnak si lo lawlaw. Khai peknak kha peknak dik a si lo lawlaw. Pathian lungawinak a thlentu peknak a si lo lawlaw kha kha. Na rak pek a si le khai na pekmi pawl hmuahhmuah kha sorry a lo ti Pathian in. Na tuah lo dingmi na tuah a si in. Siangpahrang Saul in ziangha a rak tuah kha? Thawinak a rak tuah. Thawinak kha a ṭha lo maw? Ṭha tuk e. Asinain khai siangpahrang Saul in thawinak a tuahmi ah khan Pathian lungawi maw? Awi lamlam lo. Curuangah in zumtu mi piangthar kan peknak khalah hin maw, dik zet le ṭha zet le felfai te Pathian in tuah uh in tinak hi kan tuah lo a si ahcun Pathian lungawinak a si lo. Khavek cu hmin neih duh men si. Cute innsang in kan Kawlram hi kan kohhran ah an run pe i, ṭhenhra ṭhenkhat an run pe i, mi lom duhnak men si kha kha. Pathian hrangah santlaihnak pakhat hman a nei lo kha kha. Cuvek nan um pang si le, kei khal sorry si. U le nau, tuihsun caan ah ka sim duhmi cu, thil ziangkim kan pekmi khal hi minung ah si hlah seh, khuitawk khalah siseh, Bawipa ah si ringring seh. Hna kan ṭuannak khal le Bawipa ah siseh, kan peknak khal le Bawipa ah siseh, kan tuahṭhatnak zate khal le Bawipa ah siseh, kan thangṭhatnak khal le Bawipa ah siseh, kan taksa ih pek awknak, kan hlan awknak, kan thawi awknak khal hi Bawipa ah si hram seh. Cuvek a si si le Pathian in thaw zet a rak cohlang ih, thluasuah a cotu ding, a lungawitu ding, a hna a ngamtu ding, kan ṭul dan vek ih Pathian in in pek ding khal si le, thluasuah malsawm in pek in tum khal si le, Pathian in diriam zetin lungawi ten in pe ding si. Bawipa lungawi phot seh. Bawipa ih lungawi hi a thupi bikmi si. Minung a si lo. Oh, minung a si hrimhrim lo. Minung hmaika ih mithmai ṭha co kan tum a si le, Bawipa ih hmaika ah khan kan co thei lo. Pathian hmaika mithmai ṭha kan co si le, kan minungpi hmai khalah khan mithmai ṭha kan co si. Kan zaten tuihni ah hin inn lam ih kan tun dingmi ka duh zetmi cu ziangha si ti le, kan Puithiam Sang Bik Jesuh Khrih amai ta, amai faate, amai thisen ih lei zomi kan si ruangah kannih cu puithiam miphun kan si. Jesuh Khrih in a tuahmi kha kannih khal in kan tuah ding a si. Ziangahtile puithiam miphun kan si zo ruangah. Cuih kan tuah dingmi kan ṭuanvo cu ziangha si ti si le, hitawk hi kan rak sim zo vekin palai kan si ti hi kan thei kei uh. Cuih palai kan sinak cu Pathian le zumlotu pawl karlak ah thla a camtu ding, hna a ṭuantu ding palai kan si. Pathian le kan zumtupi karlak ah palai hna a ṭuantu ding kan si. Himi hi thei ringring uh si. A pahnihnak ah ziang so? Thawi awknak petu ding kan si. Puithiam cun amai hrangah siseh, mipi hrang khalah siseh, thawi awknak a pe. Tuihsun caan ah Pathian in kannih thukham thar faate, Jesuh Khrih rundam faate, kan zate ih ziang thawinak so in dil? A pakhatnak ah cun kan taksa ruangpum hi si. Bawipa, ka taksa in na duhdan vekin hmang aw. Na sunlawinak ding hrangah hmang aw. Na hmanrua ah hmang aw. Na instrument ah Bawipa hmang aw. Mawi zet le ṭha zetin himi ka taksa hi hmang aw. Na duhdan in vekin siseh ti kan ti thei ding kha si. Ka sim ṭheu, ka duh tukmi Jesuh Khrih in Gethsemane hmun ah thla a cam. Ka Pa, keimah ih duhnak si loin nangmah ih duhnak vekin ka parah siseh ti kha thawi awknak ropi si. A taksa zate kha Bawipa hnenah a thawi aw si, a hlan aw si. Cuvekin zumtu pawl kan zate hin Pathian hmaika hin kan taksa hi hlan aw si. Kan cetcang dan zate hi Bawipa ih hmaika rimthaw, rimhmui Pathian cohlan tlak a si maw ti check aw ringring uh si. Kan famkim lo, asinain kan rem aw ringring thei. Rem aw vivo uh si. Pathian cohlan tlak si vivo dingah. Cun ziang raithawinak so kan pek ding? Thangṭhatnak thawinak kan pek ding si. Cun ziang so kan thawi leh ding? Thil ṭha tuahnak kha kan Pathian hnen kan hlan dingmi si. Cun ziang so kan tuah dingmi? Peknak si, giving. Unau, tuihsun caan ah hin kan dinhmun thei in, kan tuah dingmi thei in, kan ṭuanvo a thupit zia le a sunlawi zia tla thei in kan zaten Bawipa ih hna hi ṭuan uh si. Bawipa ih hnaṭuan hi a lak a si lo ho khaw. Leilung tlun mi pawl ih an ngah, an neih thei lomi thlarau lam malsawmnak hmuahhmuah a nei theitu hi nangmah le keimah lawng ho khaw kan si. Leilung tlun mi, mi piangthar lo pawl in an nei thei lo. A nei theitu cu nangmah le keimah lawng kan si. Curuangah Bawipa ih hmanrua kan si hi ziangtluk in a sunglawi. Kan sinak, kan dinhmun le kan ṭuanvo thei in Bawipa hi rian tlang uh si, sunloih tlang uh si, amah hi bia uh si, amah ih hna hi ṭuan tlang uh si ti hi tuihsun caan ah ka sim duh. Pathian hnaṭuan zianghman a lak um lo. A zate kan hmuh thluh leh dingmi si. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak seh.